Iraga sing ada ngenah poloné. I Topok ngajak I Dong. Dija jlemané. Yan monto tegas urin ngumbah kordéné di gedongan ja kayang ka jani sing ada. Nah, kala ingetang. Jani kelantikan, kalindik, asal banyak ngenah, kemplung terus. Déwa cang bukti. Itu Agung. Hah? Orang cang di gedongan benak sing ada. Sing ada. Di taman sing ada. Iya. Lah, lah, lah. Sing ada. Sing orang Ida Déwa Agung séda. Pasti atmané. Ada atma getor-getor kok gitu. Kena wencang ningetin. Cokorné kena taji itu. Déwa Agung. Atu bukan di. Adi séda ratu nu bekel utang kén titiang. Atmané ka raja ngomong. Ingetang tuh, ingetang séda kan. Utangé bayah 9 juta. Coba. Adi atmané bisa ngepuakin nas, nah? Hah? Atmané ngepuakin nas? Oh. Gitu. Iya, iraga ngomong jak atma. Hah? Aduh, cara Sang Sudrajat. Eh, kita atma. Nduk. Kalang, yén ada atma pang sing, pang takut atmané kerasang munyi. Betul. Au. Woi! Rasanya siap-siap atmané. Yén kéné unduké kanti ba di dalam puri, aduh. Nu tetep bin pidan nu mitis mai ke Mercapada jagi ngetang. Pokokné bayah utang tiangé 9 juta. Yén sing itu Awang, awang. Woi. Pokok nas lengar sih. Neng, lo ngaluh benci ngaplakang bungut ciné. Mara bungut ciné sing mapajek kéto. Héi, adi bani ci ngorang gelah ba séda, nyén ngorin, dija ciné ngaur to. Boleh tu. Aduh, udah kita cukup. Wéh, nggih. Bungut lantang nggih. Celangan bungut ciné kan matan ciné. Yén ci sing bisa nanggung jawabang, bungut ciné, makisut bungut ciné ka gidat ciné, Mak. Wéh, adi bani ci ngorang gelah ba séda, kénkén ulungné. Sira ngandika Ratu Séda. Nyaman ciné dong, tobok. Ci beli, ci, mai, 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 ci. Iki nih, hah? Jani sing bangsa tobok, ijang mangkin. Nah, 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 nah. Wau, I Topok mekengan. Iki Kang Haji. 9 juta. 9 juta. Kénkén unduk nanti padi ci ngorang gelah ba séda. Niki apa ngorang du? Niki ngorang. Déwa Agung séda nyukarang ngoteng. Ci ngelah kuping, melah kuping ci cang ngorang, Pok. Ida Déwa Agung numbas sepéda lampuné mati mameteng. Adi suba séda watang matang ketawa sama kentang tau lek lain. Anak saja gelah meli sepéda, lampuné mati mameteng panci nawa. Cek sakancan suba séda jungkanang weteng. Koping, koping, koping. Oren koping. Berarti mémén di tiangé, jak dateng jawaban di tiangé, beli. Ayo, beli. Mémén cangé bangsa Inggris. Oh. Bapan cang bangsa Cina. Ala dene? Dene lekad dua panakne bangsa Mongolia. Mongolia? Bongol-bongolan. Kakak cang orang kinci, Pok. Di dadi masyarakat, ada sebuah informasi, ada nak ngorta, apalagi di sebuah medsos. Jangan menginformasikan sebuah informasi yang belum tentu ujung dan pangkalnya supaya tidak jadi sebuah keresahan. Oh, ini ngasih doang kan zaman ini orang pedewekan diri. Ada lah kalau teka di kadung biasa. Weh, tapi dulu. Si jangan enak-enak ya. Ini orang gelah ning rumah korden, rumah, rumah, rumah. Panting korden ini. Panting, oh. Au. Au. Teh baru uli Bangli, oh. Jangan kalau jelema uling Bangli aja. Uli Bangli, oh. Oh. Uli Bangli, oh. Oh. Iki mana? Oh. Kan utang adu pidan bayar tu. Utang apa tak, Ci? 9 juta tu. Weh, Pok. Nah, inget-inget ae ban cine. Dut. Di petang dina, ci ngotonin panak cine, 10 juta ci nuang gajih uli gelah, nunas gajih ke gelah, berarti lebihan ke gelah ben 1 juta, ayo pulang ke 1 juta, baru jang pas. Di petang dina, oh. Ulian icen dumun titiang jinah 9 juta. Ulian titiang jinah ratune men 1 juta. Lengah. Kene carane. Nabi, nabi, nabi. Oh. Ne besik juta. 2 juta. 2 juta. 3 juta. 4 juta. 5 juta. 5 juta. 6 juta. 6 juta. 7 juta. Oh, 7 juta. 9 juta, 10 juta. Ne 10 juta pes ne, pes ne 10 juta. Ah, 10 juta. Oh, jadi ulian ini 1 juta. 1 juta ulian. Oh, ulian. Oh, banyak pas nih. Pas. Pas, men 9 juta, mai uli jang pas kengkeng. Oke, meniki Ratu. Ratu kan berjanji. Oh. Ngicen ni bapa gaji ngebulan 3 juta kali tiga, 9 juta. 9 juta. Baru mau 9 juta, balik bos juta bang ulian kenten anu bener tu. Bu bang, bu ni, besik juta, 2 juta, 3 juta, enam pitu kutus sia dasa, 10 juta. Jadi ulian pes gelah 1 juta. Iki ulian 1 juta. Oh, 1 juta. Kamu benar 9 juta, Bu. Ulian umur 9 juta gitu. Oh, Bu, Bu, Bu. Mai apa mesti diapo nu? Oh, Bu. Kamu bang bisa dumun. Berarti dia aja 9 juta. Di Arab di pun bang dumun topok 9 juta. Nih 9 juta, Bu. 9 juta. Oh. Oh, makin ulian di dia 1 juta. 1 juta. Ah. Kenapa ningas? Adi ben apa ci kebo 1 juta? Mana lima tiang aja gini tuh. Berarti kan ulian kan 1 juta tuh. Mana pun ulian dia? Ingas. Nah, nah, ingasang, Bu, ingasang. Ingas, ingas. Ci jak asal gua ketemu, ci jak lu, cak geradak, gua tuh. Kewalo ci sap. Ayo nabi dulu. Iya, unang gelatan metajen. Oke. Metajen. Di none jani, ado tajen di Bensingah rame, tajen terak. Jadi, ya, jangan diadi. Alih yadi. Oh, nangkil, ya. Nah, diadi, diadi. Benar. Begitu, alih yadi, ajak yo metajen. Benar. Oh, payasin yo. Nggih. Yo. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Bareng kali. Nggih, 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 nggih. Nggih, nggih, nggih. Jejeh neng. Kénkén ya cara bubus agung éngol-éngol jatma gén nyulai. Ngaé nyi. Bubus agung éngol-éngol. Jati né mari Ratu Déwa Ratu jak lagi nyuman jua di Jakarta tu. Bah, ngono seksi cecangé. Nah, nang walek kan lagi. Nang ya nang walek. Dong Déwa Ratu. Amun niki panes penyem palungguh Cokor Déwa. Kénkén biasa tadi ngebu madu derawa yang kemana adikan tu. Saja lho. Inggih. Nih, Déwa Ratu. Manis pisan tu penyem palungguh Cokor Déwa. Oke, tuh. Potongan yang mana? Yang potongan palungguh Cokor Déwa, rara riki. Yang wénten nyamin pada tu. Bangkiang rengkiang. Ajakal bondone begah. Ajakal gondol begah. Ajakal gondol ayu. Saya bakti tu. Yang hijau rerahan boleh, yang nama niki. Kenyang manis, bangkiang rengkiang, ajakal gondol ayu. Nih, Déwa Ratu, jak lika ayu pisan, palungguh Cokor Déwa. Ah, dah, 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 dah. Ngajum jani, dah. Dunia ngewalek, jani ngajum. Pasti ada tagihnya. Inggih, inggih. Lagi apa ini? Lagi gini. Napi mantu setia sangken nika sampun tu. Lagi panak ni. Inggih. Panak miang niki napi tu? Bismillah. Inggih, inggih, jati tu, jati. Wéh, lu buntar. Inggih. Nyi dot ngelah pis. Inggih, titiang dot tu. Yén nyi dot ngelah pis, dingehang. Yén nyi dot ngelah pis, melajah ngigel. Hah? Melajah ngigel titiang? Oh, yén ba dua ngigel, dadi guru tari. Yén ba dadi guru tari, maan kunci pis. Oh, kénten. Yén dados guru tari, boleh jina. Ah. Ampun, kénten. Oh, gumi Bali ini kelokah ke dura negara kada naik, ya. Turis-turisé mai ke Bali, apa kadanya alih, heh? Napi tu rereh? Kesenian lan kebudayaan Bali. Saya wakti tu, saya wakti. Seni tari, seni tabuh, seni kerawitan, seni drama. Onyangan dini, bo dini, bo inané namanya. Ring Bali tu. Ah? Inggih. Tuh, tuh, tuh. Itu, itu, tuh. Wah. Tuh, tuh, leh, tuh, leh, tuh, leh, penabuhé, tuh. Bo pangus, pangus. Pangus. Oh. Udang né nyetotang. Mapucuk bang. Ané saréné kenyir. Nggih, Déwa Ratu. Oh, rén ambalin jani, no. Saya wakti Ratu Dabang Istri, titiang jeg dot pisan tu melajah ngigel. Dot melajah ngigel apa, inggih. Yén sakadi mangkin titiang nak né lemuh-lemuh tu. Napa? Punapi titiang melajah ngigel oleg tu. Oleg? Nggih. Alah. Nggih, ampun kénten oleg tu, oleg, oleg. Napa? Oleg. Niki wau jak becik pisan niki Ratu nggih. Aduh, aduh, lo putar, mau tahu potongan cara batu ditu ya. Aduh, tiang truk tronton, tapi truk molen niki tiang, aduh. Bang tiang, tiang sakit pisan, aduh, Ratu Istri. Aduh, sing cocok ngigel oleg. Kan cocok ngigel oleg, bikinnya olog-olog, cara siap koran. Ah! Yén potongan puniki sakadi Palungguh Cokor Déwa. Becikné ngigel manuk rawa. Manuk rawa? Inggih, tu. Pada nubuan tiang, oh. Inggih, kan kénten, aduh. Manuk rawa nggih, manuk rawa nggih. Manuk rawa. Oke, boleh. Sopo jarwo né teko. Adi ulian manuk rawa, si Unyil teko. Si Unyil tuh, si Unyil. Si Unyil. Nggih. Main aja loh. Oh. Oke. Jaga tuh, pang anu kok kéné, pang ngigel apa manuk rawa. Manuk rawa sing né. Apa? Broiler. Ya ada nak ini. Wah. Maksudnya section gelahé orang broiler. Ora ya? Oh, né sing broiler. Kenapa? Ampura du. Kedepung majemuk. Apa tuh? Moglong buin lemu. Yé, Pak. Yé, né lén. Apa? Kedepung metektek. Apa tuh? Bang céléng klekotok. Ci sing nawang. Itu yang sedang terkenal di, sedang viral di medsos. Ih, besok kita dané sareng sami lihatlah di FB, di Instagram. Dia ini adalah seorang bintang iklan. Bukan di Indonesia lagi. Dia ini bintang iklan di Korea. Korea. Bintang iklan sabun. Sabun. Kutu anjing. Wah, ci bé. Kamu ini cara gula. Cara gula. Dah lagi Bang, hibur, Bang, senyumnya Bang demen. Kowe ratu, cara jet siap memang meju bibir. Dok. Mama, ngene iki. Nah, nah, ya, ya. Yang bener kénten manying-manying kénten coba. Ini lho. Ini keur maluang jit nih. Ini raga yang balu. Nang endah, Paman. Hibur naik ke lain. Hibur, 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 hibur. Sing well dén terus hibur nah. Agak sing cang lah panak. Ya, Ci. Tuni kesabatang. Lacur beli dadi taruna sing ngelah. Ya cang lah kurenan kéné sing banyakan jumah sing. Liang si nasi. Sing. Men. Ada malah bahas lu. Beli nasi, beli nasi. Lanjutan aku. Kurenan cai gedénan kéné. Pané kéné men basang ya udah. Ané di Malun ini cenik nih. Ya kurenan cai 5 kilo batné ané sama. 5 kilo. Nika yang anu yang ratang yang buat 5 kilo gedéné. Dia nak itu urusan pisaga ngelani. Oh gitu. Oh iya. Lacur beli dadi teruna sing ngelah. Saja tiwas déwék beli sing ngelah umah. Reraman adi adot ngelah mantu sugih. Sing terima mantu tiwas cara beli. Kamu suba né jani adi magedi. Tepang suba déwék beli menyakit hati. Dumadak adi sida ngojog anak sugih. Mobil mewah, pipis liu mama tingkat. Cara sesenggaké pancoran matatakan batu. Apa maan masih tres-tres-tresané. Disubané adi ngojog anak sugih. Disubané adi ngojog anak sugih. Kondén karuan adi lakar nemu bagia. Gampang suba déwék beli kemulan lacur. Lacur beli nu nyidayang mengalih somah batas megobelaman adi pelekutus. Beli nu nyidang ngalih. Torare rarora rarore sirare rarora. Makan pete. Torare rarora rarore sirare rarora. Sepak kedeng. Woi. Héi. Sepang, sepang. Apa mesti kedeng-kedukin to? Udah nulungin to. Nulungin kén. Ora, re, ra, ra, re, ra, ro, re. Re, ra, re, ra, ro, ra. Sentong cekop emer, sentong cekop emer. Ngudiang to? Ngadukang luluh. Lung, lung, jangan sakit ngadukang luluh. Bagong Putra, mangkin yari sampun ketemu puniki, Du. Aduh. Eh, nang sing wasin. Oh, arin gelahé jegég. Potongan melah. Nggih. Nggih. Ini sesai ajak ketajem. Masih menang. Ganti. Potongan yari to. Oh. Wih, acekel gunung drip. Ganti pakaian itu. Oh. Wajah you can see. Yang mini-mini, Pak, oh, jangan bobotohé. Nah, itu ada, pasti menang. Adi, adi sayang I Déwa, beli teka mai sing ada lén, mula lakar ngajak I Déwa kemu ka bencingah matajen. Sawiréh ditu di bencingah ada tajen perak, tajen ramé. Kalau pandai ngalang kaset, mai adi, woi. Kan, Mét, Mét. Mangkin tiang ngiringang udah, Agung. Mét, Mét. Ada sing tentu. Dadi bisa Déwa Prajani sing ngiring anaké kén Déwa. Ya Agung, wénten raosné Ibu Agung, tiang ring rahinané mangkin ten dados kija-kija, Agung. Adi, dong ngrunguang raosné Ibu Agung, Ibu Agung nabo lingsir. Wéh, kéné sing dadi, kemu sing dadi, udiang sing dadi. Mai adi. Mét lah, ho. Oké. Kan, mét, mét, tiang ten ngiring, yén Ibu Agung ten percaya, lurus. Ngiring, mangkin Ibu Agung, mangkin. Sampun punika, tangan punika, kalian kecil jadi menang itu, Agung piantu. Nah, itu cocok. Tapi sana masihnya. Aduh, manten iwang-iwang, aduh. Tapi sana nunas dina. Asal aja berkaca. Ibu. Ada berjalan si Unyil. Cening bagus. Nggih, titiang, Bu. Kita masih cening ayu, putran ibu sayang, tapi bukan dewa. Tong ngudiang gerada, geruduk buka kéné di jantung. Anak ada apa, Mangku Sujati? Niki, Bu, I Adi, tumbén jani ajak titiang tetajen, jang nadak sara ipun ten nyak ngiringang titiang. Yén kénkén kata nunduké, Bu, yén mangkin titiang tetajen ten ngajak I Adi, sinah ja kalah titiang pun, Bu. Ya pasti kalah titiang, Bu. Ai, Bu. Dadi, Bu. Kan Ibu nih kan tiang ten ada kija-kija, nggak mangkin. Tiang kan ngiringang raos ipun, tiang ajak paksa, nah, jani agung, Bu. Saja kéto Paman Topok. Nggih, Bu. Wéh. Wéh, Pok. Jaga lo lah bungut ini ibu, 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 kan ibu terakhir. Wéh, yén cai dot ibu ke ibu terakhir, pidan di puri nak kadang ibandine. Sampun, Du, di tiang di puri lekad, Du. Puri apa? Puri Raharja, Du. Eh, Pok. Kadung biasa ci matur ibu, ibu melahang waké ngomong. Nggih. Bin mani yang ibu tadi. Eh, ibu yang ibu, ibu nyangin, ibu nyangin dong yang ibu. Oh, iya, yang ibu sih melingnya di. Eh, Topok. Ya, Du. Boleh. Nyajang san dadi parekan, éngkén? Selédang suba adakang golék, gelah, pang malinggih ditu di rong telu dadi yang ibu kéto. Welang pulun kén ibu yang, ibu yang, welang pulun né. Ya, gelah, eh. Parekan sing bisa matur. Yén dingeh kapining panjak-panjak gelah di jaba puri, ci kuda lekatin gelahé. Kadi rasa sing bisa gelah nuturin cai parekan dini di puri. Anutang ibané, sesana manut linggih, linggih manut sesana, kéto antesné cai matur. Kénkén cai matur kapining gelah sang awrat tedung jagat. Kénkén benéné cai ngraos ngajak nyama brayun-brayu wargi dini di jaba puri. Pang sing sangkaning cai makadadua, rered kori baraké dini di puri pajarakan tawang. Nggih, pura, Ratu. masih kéto. Bén, moyang, bén. Bén, moyang, bén. Pragat ngitungang matajen. Yén sesai-sai buka kéné perlaksanan i déwané, bén pidan i déwa lakar sayaga ngisiang gumi. Bén besikné, yén ada panjak i déwané, nunas pamargi ngelah ya wicara di jaba puri, i déwa dadi sang awrat. Kéné bén i déwa lakar nepasin, ha? Wicaran panjak i déwané. Yén kakéné déwa sing nyak malajah préwékan, yén kakéné. Ul, ul, wé laung kibuné, ul, ul. Ini boné. Kaki boné rumah. Oh, nggih, nggih, nggih. Bakas kéné, Céné. Nggih. Diolas pirengang baos ibuné. Dojo sesai-sai né. Acepok pindo gugu dek raos ibuné. Melajah i déwa pang melah-melah. Apan sing ada nyén buin lakar ngisiang gumi buin mani puan. Nah, unteng baos ibuné né jani sing ada. Apan ada suala patra. Paunukan pangelamar. Nih, pinaka arén i déwané kelamar uli Puri Kauripan. Yati pengantin lu. Wah, benar. Ada lu. Wah, aduh, masih ngangguang. Aduh, ngangguang lu. Ada ngangguang kéngkén anak putran gelah nih. Iya. Pacang merapian lu. Benar. Wah, kayang tu pasti. Kéngkén. Nampah banjar ngundang céléng. Bading. Kok bading, kok bading? Gén. Nampah céléng ngundang banjar. Aduh, apa maksudnya? Wus, wus, malu matajen, do malu do matajen. Sayagang, malu nyén nawang bén mani atau bén puan rauh panglamar, iraga suba sayaga ngambil. Nggih. Nggih, nggih, sampun-sampun nika. Oh, dia lu. Jani kéné, jak suud lah matajen oleh jani. Aduh. Siapa yang mau wadah isuk kan mengoceh? Jagonya ngelebak. Lebak. Kurang aneh, ayo. Banyak, banyak. Jak tampak. Nggih. Anggén daerah Ngasem, anggén Komoh, anggén Lawar Plek. Nggih, Satya Dewi Ari. Nggih. Apan suba kéto, mapayas, mayas, pada déwa pang jegég. Nggih, Bu. Aman boleh, kita masih topo. Iya, Du. Saya goyak-goyak. Udah, Du, jangan iri, Du. Jangan iri, Du. Udah, Du, udah, Du. Memang Ida dané pang makejang menikmati ayam bakar, ayam taliwang makejang. Pang taén ngaé komoh. Komoh. Jak gaénang bak mandi komoh. Dalam undangan. Undangané pang nyilem di komoh. Yo, pinaka pura Ratu Luwih. Lah, yo. Awak titiang ring linggih Palungguh Kor Déwa kadi mangkin. Tan bina sukadi kawéntenan Ida Sang Hyang Surya kalamadin antuk méga. Mawasana ucem suba bawan drué. Napi menawi ta wénten suksekel ring sajeroning pikayun, durus nika hyang ring titiang mangda titiang tatas sauning ring daging kayun Kor Déwa Ratu Dwagung Lingsir. Paman Anom, nang kena-kena. Putran gelah sawatara ada suba telung wulan jani ninggalin puri. Kéwala kayang kajani dadi kondén mawali ka puri. Patut kadi kayun Palungguh Kor Déwa. Rasa sampun lintangan ring tigang sasih, Ida Déwa Agung Putra durung wénten wali tangkil mriki ka puri. Sané mangkin sapunapi antuk mapikayun. Titiang taler mamanah ajerih ring kawéntenan pamargin Ida Yana. Réhning titiang kantun inget sapunapi atur pangabih druéipun I Agung. Sira uning kawéntenanipun ring eka winaya nyengkalen Ida Yana kadi asapunika yén kamanah antuk titiang durus Kor Déwa mapikayun Ratu Agung. Kadong kelangan yen putran gelah. Liwat pamargin perang gelah. Kénkén dadi panadu. Paman, nang keneh-keneh. Nas Lugra. Adi mangkin titiang nanginin Kordéwa sampun matangi. Yén kantun meneng raris ring puri nénten puri kawéntenan pamargin yanak menawi kawéntenan Idané. Mangguh sengkala, mangguh kasinangkaonan irika ring tengahing margi sapuniki antuk. Ngiring sané mangkin matilar saking purian, luruh tut pamargin Ida Yanak, titiang ngiring pamargin Kordéwa. Nah, yén kéto lah, pang digelis, pang sida ja ketemu anaké pupuk lah. Dumugi wénten pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, durus titiang. Nah, yén kéto lah. Inggih, durus. Tut puri ngampah. Aksamayang pisan Ratu Agung Putri. Asapuniki gumanti kawéntenan titiang ring padukuhan ring pondok, doning sabeh-sabeh wastu nyerot Palungguh Cokor I Déwa sané wau. Itu masih aksamayang lalu. Dadi, prasangga manggelah lakar nandan déwékan mapan ajerih nggih kayun gelah. Kalau belik itu lumut liu, ujan-ujan, pasti déwékan nyerot itu. Ratu Agung. Moronang titiang masuwatu ring inggih Palungguh Cokor I Déwa. Kéwanten ampurayang pisan. Doning asapuniki gumanti kawéntenan titiang ngriki ring padukuhan. Kaon pisan. Doh gumanti ring jagat Palungguh Cokor I Déwa. Sing ada buka kéto, nah, nah, lho. Yén diamonto né, kemelahan buat tetamanané dini. Yén sing beli ben gelah ngarta, bener-bener gumanti nantang. Ratu Agung Putri. Yén ngriki ring pondok, nika gumanti wantah geginan titiang, Ratu Déwa. Ini suba niki. Mun rasa yang gelah ngantenang buat tetamanané. Ibu mau putih, mau pundung tuh putih. Gumanti patut pisan. Ini barak masih pundung, keliru tuh. Ada bunga putih gading. Nedeng kembang rasa yang gelah. Gumanti patut. Tuana. Rasa yang gelah kemudian ada. Kemudian rasa sebet ya mirip keneh gitu. Dados Palungguh Cokor Déwa ngandika sapuniki. Yén rasa yang gelah sing itu no. Inggih. Rasa jangjang-janggal perjalanan ya ni. Duaning rumasa ring padéwékan, tuna gopoh, tuna arta, kedemawenan. Lek gumanti lakar ngisep isarané bunga lo. Ratu Déwa Agung Putri. Yukti madaging sakadi runtuh pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Indayang naler Palungguh Cokor Déwa ngasi. Ipun isekan. Sarinipun sampun gumanti mentik. Meled pisan gumanti manah ipun isekan. Mangda prasida tamu ulingan isep sarinipun isekan. Sekarang itu tuh. Sané putih gading baosang Palungguh Cokor Déwa sané wau. Mula gumanti meled aja kali ya. Dados belah pisan ipun di tamu ulingan. Bener. Inggih, nénten sahasa ipun ngisep sarinipun isekan, dados drika manten makeber. Sujatiné tuh gumanti lakar pang nah mani isep sariné Yai Bunga, kono mirip lek ilu, lek ilu. Yén tiang punika kantos néngél sarin sekaré, dados nénten dados. Gelah. Ibu ngenedang kemangkut waragan tuh. Ampurayang pisan sikian putri. Mawali gumanti bebaosan sané wau. Risampuné wénten duka wecanan Palungguh Cokor Déwa sapuniki ring sikian putri. Doning titiang wantah wong dusun, nambet titiang kalangkung. Sampunang Palungguh Cokor Déwa nguripang baosan sapuniki ring sikian putri. Resep gelah. Lanjut raos luh buka kéto. Oh, yén sing putih. Mirip luh suba gelah kepiran luh. Mirip kebagusan kena ya gelah. Sugihan kén gelah tuh mawinan luh raos buka kéto kenangan iki. Nénten. Boya sapunika Ratu Agung. Kawiaktian. Titiang naler gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Kéwanten doning rumasa ring nambet titiang kalangkung. Menawi kakayun Palungguh Cokor Déwa nuénang sareng katambetan titiang. Doning ngajeng manah titiang. Sanang lah raos terus kenangan gelah. Pang luh gumantiné sujatiné nawang kéngkén sujatiné ada sajeroning gambar. Luh. Yén rasayang gelah. Rasa asli lah sing kahangan padéwékan luh. Rasayang akibat luh. Yén dadi yén mudah-mudahan sida luh kelawan yang gelah. Gumanti cara batu gunane mameku luh. Kéngkén luh. Sida luh. Saroledang Palungguh Cokor Déwa gumanti lungsur titiang pisan. Titiang gumanti bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Titiang ngiringang gumanti hasil Palungguh Cokor Déwa. Kan, luh? Gumanti patuh. Nah, yén luh gumanti seken. Cara raos luh. Bani luh mungkin. Nyinggayang sapuniki. Dados iriki kekeniang titiang Palungguh Cokor Déwa. Sué sampun Palungguh Cokor Déwa matilar. Saja menék paman. Gumanti makelo gelah ninggal madan puri Kuala. Dadi di pondok ini gumantiné rasa liang kayun gelah mawinan gelah tusing yén malakam tulak wali mah. Kemudian ada paman ngantos neked di pondok. Mangkin, mangkin, mangkin dumun Ratu Déwagung Putra. Rauh ké titiang iriki wantah kasuksara antuk Ida Déwagung. Sangkaning Yaji ngutus déwék paman. Duaning sampun sué nénten wénten matulak wali ring puri, sané mangkin titiang kasuksara mendak Palungguh Cokor Déwa sakémawon. Kéngkén, Paman? Mangda prasida Palungguh Cokor Déwa lunga mrika ring jagat Pejarangan, duaning Ida Déwagung Lingsir sampun nyantos iriki. Nénék malu, dong Yaji suba ada di Pejarangan kéto. Terus mawinan paman kutus nangkin anggan gelah. Nah, ya gitu. Ya semuanya. Paman lah ke Pejarangan. Sini, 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 Ratu Déwagung Lingsir. Duaning Ida Lingsir suba ada di Pejarangan, kuala dia jejak. Isian seneng. Nah, ben pidan ja. Disubané usan ke Pejarangan, pasti kena gelah lakar mai ke pondok lo. Ratu Déwagung. Doning gumanti kadi asapunika gumanti bicara. Durusang Palungguh Cokor Déwa mangkin mamargi. Kéwanten élingang pisan. Sapunapi runtuh baos Palungguh Cokor Déwa wau ring sikian titiang. Titiang nyantos pangrauh Palungguh Cokor Déwa. Dengan terus itu masih dengan luh gumanti lakar madua parut kenangan gelah. Nah. Itu, udah. Bicarakan dulu. Karena sama tangsan ya. Ke di bapak ya, nah. Bang, yang titiang malih jebos matur. Iki, Paman. Ya, Bang sing ngalang sudah kejantos tuh. Dan ya, ya. Kenapa tuh? Yan sing cara raosé, buluh ring lupa, tanur ring arang. Yén sejatiané padéwékan ayué ada dini di tetamanan tur maning asri pesan. Nah, matur kapining beja. Sadurungnyané ledangang titiang matur, yéning nénten iwang antuk titiang, Gusti gumanti pangabih linggih ring puri. Nah, kenya biaya bang pepatih di kauripan bang ayu mawon. Inggih. Titiang gumanti wantah niluk pudak. Wénten titiang ring padukuhan Pandan Wangi. Dong ada ayuné luk pudak. Gumanti patut pisan. Ada dini di padukuhan Pandan Wangi. Gumanti patut. Nah, ini yuk. Inggih. Rasa-rasa bemakelo Ida Dwagung Putra iringang benerakan luh ini di padukuhan. Né jani rasa bedak bena, dot bena kal ngidih yéh ka padukuhan. Yéning kadi asapunika pisaran kayun Gusti. Né mangkin titiang gumanti pacang ngiringang Palungguh Cokor Déwa simpang ring pondok titiang. Wénten alar raman titiang, wénten alar adin titiang ring pondok. Ngiring. Bang beneh, masih beneh nang ngetek. Mesuang munyi nang buku kapining jero dukuh. Gumanti patut pisan. Durus lumargi. Kéwala kéné, Yu. Inggih. Apan tumbén beneh mayu sing nawang lurung. Ayu patut malunang, beneh durin utuk majalan ayu. Purun titiang. Inggih. Yéning asapunika. Budak sari, ya, ya. Malah anget dai bakal majangkut ajak Dwagung Waké di kauripan. Nén malu ya. Ah, cuy. Gusti. Ampurayang titiang riin, Gusti. Malah gumanti manah titiang pacang mataken ring linggih Gusti. Tanpa sangkan, tanpa naen gumanti Gusti mayang-mayang titiang kadi wau. Indayang kayunin Gusti. Nembé gumanti titiang prasida kapanggih ring anggan Gusti. Wicara napi tan wénten titiang ngiringang Gusti. Tumuli dados sasapuniki pamargin Gustiné ring sikian titiang. Napi wan titiang, Gusti? Inggih. Tumbén Nyai kacunduk ajak I Arya Bang. Gumanti patut. Marasa nyiksit bulu, dija mirip pelihé. Gumanti patut. Ini nah. Pelih Nyainé pas kaliwat. Bani Nyai langgana, pak Nyai ajak Dwagung Putra. Nyai tusing nawang. Dwagung Putra di kauripan mula kal jatuh karmang waké, kal jatuh karmang waké, ngajak Gusti Waké di pajalakan dalam. Dong élah, élah, pun Nyai ngiluang layah tanpa tulang, béh, sing nawang pelih. Béh. Wau pikenganan antuk titiang. Wés sangkaning titiang bakti ring linggih Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra naler suéca ring padéwékan titiang. Nika ngawainang Pak Gusti Bramantya ring paukudan titiang sapunika. Gusti. Bas banget gumanti Gusti ngulurin kayun Gusti. Mangda prasida jangkep Ida Dwagung Putra ngiringang putri pajarakané. Indayang kayunin Gusti. Yéning jangkep alaki rabi, nénten kadulurin antuk salulut asih, napi pacang panados, Gusti? Inggih. Bas kaliwat subaktin ini, apan Ida Dwagung Putra kaliwat suéca kéto. Guman. Nah, né ané jani, suécan waké, rasaang kaya gimana? Né bang nyai nawang yén sujatian ia bang. Né ada panjenengan wakéné. Semati bang mula bakal mancuk jiwa Prambanan nyai. Nu angkihan nyai né klebit-klebit bit-bit. Jani suba tanana bang nyai nawang nyén sujatian bang. Né petana nyai. Nyén bakal nyerah. Jak ketua main jak rebut deh ya, ya, Bang. Mati buin besik, ané mula lakar. Nanakin kéngkén keneh ia, Bang. Kéwala waké kondén parama suka. Sakondén waké ngidang mesikang pajalakan lawan kawitan. Wah. Sing ngidang. Dadi tumbén suung kéné di pondok. I bapa sing ada, I Mok masih sing ada. Ya pasti suba i bapa jak I Mok di tegalé, paling melah di tegalé jani bakal ada. Adi kéné, Mbok, kena kéngkén. Inget-inget ragané, Mbok. Mbok, Mbok, kudiang jani apa? Mbok, tulungin, Mbok. Mbok. Yang sing pelih pan bapa Narka. Oh, nawat Mbok Luh. Né suba ané madan wisia cemeti bang. Wisia cemeti bang. Mené jani kudiang. Bapa pedas nawang nyén ngelah wisia néné. Belang bisi. Arya bang cai. Yén i tuané sing tan roh tekén kabisan. Sing tan roh tekén pegawén ciné dini di guminé. Wala, lacuran déwék ciné. Di nyarangané cai nyilem muan ciné, kéwala tulun ciné ngenah upakatih. Nah, sing balu, sing kabisan ciné jani antos. Gisi malu moké. Kaleng-kaleng bapa. Barengin bapa ngrastiti. Bang énggal, oké pantes imut. Aduh. Mugi riwastu énggal moksa. Bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun. Isi malu lu. Makelo. Inget luén suba luh paku lega. Jani ngrastiti pang prasida buin mawali bayun luh. Duh, udah dadi melénang pesan suminten bapané. Mat mirib bapa ningalin tiang. Sing suud-suud tiang ngaénang bapa sakit ati. Dadi saja melénang tumbén jani sebeng makoné kéné. Ada apa sujatiné, Bu? Nang tengarang bapa nyaga kapining tiang, kita masih kejemok tiang. Mirib. Mirib suba madan panomaya. Tuduh Widi bapa pang prasida nyambatang luh ipun. Réhni. Luh suba prasida nawang ané madan beneh kelawan pelih, panes kelawan utis. To mawinan bapa bakal nyambatang kénkén sujatiné unduk paupudan luh. Luh sing jana lén. Sing pianak ban bapa ngrupaka pang tawang luh buka jeg danu. Pok, adi tumbén bapa nyapa buka kéné. Anak pagalang-galangan bapa ngraos kapining tiang, kita masih kangen kok tiang. Sekenang raos bapa nika. Yén tiang sing pianak bapa, nyén mati reraman tiangé, Pok. Luh sing jana lén bulu tuah. Kasinatriang dapura. Ampura. Sué titiang ngebang angan Palungguh Cokor I Déwa. Sué kadi titiang nginep anggo dué tetujon titiang. Mangda sida Palungguh Cokor Déwa kantun maurip, kantun mangkin nika gumanti tetujon titiang. Yén tiang moné rasa tulus saja sayang bapané, baktin bapané kapining tiang. Sujatiné kénkén pariunukané. Sapuniki indiké. Sané dumun puri dué irika ring da karejek antuk I Satru. Satru dué boya wénten tios wantah puri pajarakan, jagat pajarakan. Melang latri, puri dué kageseng mawastu Ida Anaké Lingsir. Lina séda irika ring puri, Cokor I Déwa kantun malih. Wénten runtuh pawejanan ibun Palungguh Cokor I Déwa. Mangdané titiang nyingidang anggan Palungguh Cokor I Déwa saking puri. Mangda kantun Palungguh Cokor I Déwa nyeneng. Bakti Pamané sing sida bakal amawala, Paman. Kémaon. Sadurung titiang mapamit saking puri wénten paicanipun Palungguh Cokor I Déwa. Boya wénten tios. Wantah murdan beruk sakti utawi tekep beruk sakti punika. Nika damel titiang, pundut titiang anggén pepincangan. Puniki sampun paicanipun. Yén ten niki, gumanti anggén titiang ngemit anggan Palungguh Cokor I Déwa, majanten nénten prasida antuk titiang ngemit Palungguh Cokor I Déwa. Pundut, pundut puniki pusaka duwé. Suksmang gelah pesan, Paman. Sané mangkin ngiring masanekan dumun ring pondok. Irika malih mapawilangan sapunapi pamarginé kapungkuran iring. Pinang sampun lesu.